Saluto al ĉiuj, jen Evildea via dio, kaj hodiaŭ mi volas paroli al vi pri afero kiu tre ege ĝenas min. Kaj tiu afero estas kiam aliaj homoj estas malfruaj al eventoj, kunvenoj, rendevuoj kaj tiel plu. Do, ekzemple, se vi ĉiuj spektis la filmon Hazarda konversacio kun Esperantisto, vi verŝajne konas la Esperantiston Kaja. Li aperis en tiu filmo. Kaj mi memoras kiam ni planis tiun rendevuon. Li diris al mi, ĉar tiutempe estis sabate, li diris ke li venus je la dekunua dimanĉe. Kaj mi diris: "Ah, bone, ĉar mi scias ke fakte li neniam alvenas ĝustatempe. Do mi supozas ke eble li venus je la dekdua aŭ eble la unua posttagmeze, sed ĉu vi povas supozi kiam li vere venis? Li venis inter la kvara kaj la kvina. Do mi atendis preskaŭ la tutan tagon hejme por li, kaj li nur venis je la fino de la tago. Do tiel la filmo estas tiel malhela, ĉar mi nur havas unu lampon kaj mi ne povas tiel bone lumigi la ĉambron. Fakte mia lampo, mi fakte trovis ĉi tiun lampon kiam mi promenis al la superbazaro. Mi trovis ĝin je la flanko de la vojo kaj mi staris tie dum iom da tempo kaj ĉirkaŭrigardis tiel kaj diris: ŝajnas ke neniu volas ĉi tiun lampon, kaj do mi ŝtelis ĝin. Vere ne estas. Mi vere ne ŝtelis ĝin, ĉar neniu volas ĝin. Ĝi simple estas je la flanko de la vojo. Ĉu tio estas ŝtelo, aŭ ĉu mi simple reuzas ĝin? Do, mi ne havas tiel bonaj lampoj, sed mi supozas ke mi devas esti iom feliĉa, ĉar fakte estas kelkajn fojojn en mia vivo kiam li fakte ne venis al kunvenoj. Do ekzemple, antaŭ multe da monatoj, li diris kelkfoje ke li venus al filmtagoj kaj aliaj eventoj, kaj fakte neniam venis. Kaj kiam mi telefonis al li, li ne prenis mian telefonvokon, kaj tiam mi ne aŭdis de li dum kelkaj semajnoj. Kaj tiam hazarde estontece li sendus al mi mesaĝon: "Oh, pardonu min, mi forgesis pri nia kunveno. Ĉu vi volas rekunveni?" Do, mi supozas ke mi devas alkutimiĝi al tiuj homoj. Kaj ankaŭ mia edzino ankaŭ ĉiam estas malfruaj al eventoj. Do ekzemple, dum nia unua rendevuo, mi diris al ŝi kiam vi volas renkonti, kaj ŝi diris: "Oh, mi volas renkonti sabate." Kaj mi diris: "Kion vi volas fari?" "Oh, mi volas iri al restoracio kaj elspezi vian monon." Ŝi ne vere diris tion, sed tion ŝi volas fari. Kaj mi diris: bone, mi telefonos al restoracio, mi mendos tablon por ni, kaj ni povas iri al restoracio kaj manĝi kaj kune babili por pli koni unu la alian. Kaj ŝi diris: "Ho, bone." Do mi telefonis al la restoracio kaj ili diris: "Oh jes, vi devas esti ĉi tie je la tempo kiam vi ĵus diris, ĉar se vi estas malfrua, eble la tablo estos uzata de alia homo, ĉar nia restoracio estas sufiĉe fama." Kaj mi diris: bone, mi estos tie ĝustatempe." Kaj tiam mi iris al la restoracio, mi sidis, mi atendis kelkajn minutojn, mi mendis, mi manĝis, mi trinkis kelkajn trinkaĵojn. Tiam mi ludis kun la poŝtelefono, ankoraŭ ŝi ne venis, kaj mi komencis pensi: eble ĉi tiu virino vere ne volas renkonti min. Kial ne? Mi estas tiel belaspekta, ĉu ne? Sed ŝi ne venis dum multe da tempo, kaj mi komencis prepari miajn aferojn por foriri. Sed tiam ŝi eniris la restoracion, sed estis alia grupo, kiu volas uzi la tablon, kaj mi diris: "Ho ve, ni devas foriri." Kaj ŝi diris: "Oh, bone, do ni iris al loka ĉina restoracio." Kaj fakte post tiu evento ŝi ĉiam estas almenaŭ dek minutoj malfrua al ĉiu evento, kaj kelkfoje ŝi estas kelkaj horoj malfrua al ĉiu evento. Kaj preskaŭ ĉiuj en mia vivo estas malfruaj al rendevuoj. Mi ne povas kompreni ĝin. Kiam mi organizas tempon kun alia homo, mi volas esti tie ĝustatempe, ĉar mi ne volas ĝeni ilin. Do ŝajnas ke aliaj homoj vere ne zorgas pri tio. Mi ne volas plendi, mi ne plendas hodiaŭ. Mi simple estas mi simple amuzas min pri la fakto ke ĉiuj en mia vivo estas malfruaj, kaj mi estas unu el tiuj homoj, kiuj ĉiam volas esti tie ĝustatempe. Do jen ĉio. Do mi supozas ke mi ankaŭ havas demandon por vi. Ĉu ankaŭ vi
estas malfrua al ĉiu evento aŭ ĉiu ankaŭ vi estas unu el tiuj homoj kiuj volas esti tie ĝusta tempe. Do diru al mi pri vi, ĉar mi volas scii kiuj el vi estos ĝenaj homoj se mi iam ajn renkontiĝos kun vi. Ne gravas, ne gravas. Do diru al mi viajn pensojn. Se vi ŝatis ĉi tiun filmon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin kiel ĉiam, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin en venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi vomos sur vin. Kiel mi diris, mi vomos sur vin, mi ne scias. Aŭ mi ĵus ludis Left 4 Dead, do mi estis zombio en la ludo kaj mi vomis sur multe da homoj, do mi estis tio estos iom. Yes, dodges.